Hilang batho kanang ngwana ngwaneso Malafane o fumane lengolo la ho qhoba la code 14. He ditaba tse monate hle. Tjhe o sebeditse ka nnete. Ne ke sa nahana wa tseba. Ha no rona kena kae? O na kena mona Dihlabeng Driving School. O kae? Mona Moonstar complex ke yona pela sa ke le kgolo ya Maseo ha ona o meruni ka first floor ka mono ba teng fela check di office. Batho ba ithutang ba qhobela kwana Bethlehem. Ba fana ka lengolo la code 10 e be le code 14. Ha re bua ka code 10 re shebile di half tracker le di sprinter. Code 14 yona re shebile koloi tsena tse kgolo tsena. Le hore hape o fale le yena se mahala jwale monate ka ho fetisisa lengolo la ho la ho qhoba ke la South Africa ha se la hae mona ka nnete. Tjeo tsa bona ka nnete di mangwele wa utlwa be motho nka 3 months mahala a dula mahala ka nnete ka utlwa tjeo tsa bona di amohelehile. Ha ke nahana bona South Africa ho tura jwang nahana bodulo dijo teng. Nadia o se ne se ke be ke nahana hore ehlile ntho tse nang le khala ehlile di ka nkotsomala. E re he re tla bua e le ke lengenese dumelang ya mosadi wa bo le motla ka nna mosadi. Bampho ma wena wa ntse hore hle nna mokgwa ka ke a selepa ha ke re ke ntho e ka tlabelang ha ke fihla bathong. Wena o tshehang ha senyana askis o go re qhetsolele ntho e qhazang ha ke tshehe ke a philosa. Mampho a ko mphe dinomoro tseo tsa Dihlabeng Driving School. Ke batla hore Teselo ha qeta ka mane ka sekolong ke tlotla ke bua le ntata e re mo ise. Nnete bophelo bona hle se bo hloka motho e leng go bohlaka nqena ka nqena a se ka tla bile fela ngwana ka bonyana ha ke tsa rona le lengolo leo la code 14. Le hore ntata e ke a tseba hore ke motho wa dikonaki a ka nna mo pola ka dintho e re ke mo botse ke tle ko fe mohlomong kana phumana ngwana ka sebetsa mine ka nnete tla bo mo thusitse mme wa ka bana ke bone ho hlile matsatsi ana so batla hona ana le code 14 ko go mmateselo so itse bokuruku bona ba hao o batla bo fitisetsa ngwaneng askis ma wena a ko ntjetse mona ha o so ntse o batla ho kenya Teselo ka di-purchase mesebetsing moo go etsang rona re sebetsa ka thata ha ka le hore re tle re tseba ho thola mesebetsi wena o batla ho kenya ngwana ka dipaka ho tile hona ko ntjetse mona ntata ngwana o buang ka ena o bua ka ntate o fe o tseba ntata e le mang hela mbasadi hela o se re ke etse tjena bo metlo kopa le ntshwarela tanki ya ko ntjetse mona ha abuti o sebetsa taba tsa ho nna motho wa modimo ke nahanne hore nna le wena maobane re ntse re bua mo hore he ha e se o tseba ho bona go atamela ngwana o mo fe masekwane a paetseng e se le wena o jwale o mo isa Dihlabeng Driving School o sa ka ba ntjwetsa o sebetsa taba tsa ho nna ha tanki ha tsebe ke re bana ke na le kgarabe ya mehleng mo e re isa ngwana Dihlabeng Driving School ene ka nako yane wena o tsebe le letho o ntse re ntata ngwana ke nahane go bua ka wena a the a bua ka wena re ke motse Matiselo ntata ngwana go gana ntho a itsebang hantle o ntse etsa mo kudi beta ko ntjwetse mona o ikemisitse o ntloelang po fihlelaneng sheba ke rena o ikemisitse o ntloelang po fihlela bo mme ke nana go tsweleng pele ka nnete re bueng ka agenda ya letsatsi ka nnete re tsweleng pele Would you